Изеннер прайзы, кем мині исче, пазох Сибдей Том, пазох хакас тілінең, пазох позының ютубтағы каналынаң. Пу искірігде мин мындағ харабысхыҷыл нименеңер чоохтап пирерге сағынчам. Хайдағ харабысхыҷыл ниме? Кирек паза Хакас радиозынаңар парча, пу ГТРК компанияның. Пістің Хакасияда пар ГТРК теен андағ компания, анда пар пістің хакас редакциялары, телевидениенің паза радионың. Ам кӧріңер, мин радиода хаҷан даа тоғынған полғам, 4 чыл, 99 чылдаң, 98 чылдаң сығара 2002 чылға читіре. Анда ол туста технологиялар, интернет технологиялар алғым чох полған. И пілдістіг, пу салбах технологиялар, волновые технологии чізе, ол анда даа кирек полҷаң. Че ам 18 чыл, 18 чыл ирт парды, анаң пеер 15 чыл, я, мин радионаң парчатханнаң пеер 12 чылдаң сығара. 15 чыл ирт парды, а пірдеен ниме алысты ба, а пірдеен ниме алыспады. Хайди, радио ол салғах оңдайнаң тоғынған, идӧк тоғынча, че кем аны тыңнапча. Вот мин сынап чоохтаза, радионаң парчатхан соонаң тыңнаҷаң оңдай чоғыл, паза радионаң хакас, орыстар радиозының, хакастар радиозының мында пасхазы чоғыл. Тыңнаҷаң оңдайлары хайди-да киліспинче, мин радио ибде чоғыл, и ол салғах теен оңдайлар ам тоғынминчалар, я. Че компания, ГТРК компаниязы хайди-да мындағ ол, ну, пілдістіг ол, я, телевидение тоғынча, я, пу кӧріг кем нимелері. Че ам сайтсар кірдім, салын сайты пар мына, Вести. Мин пірееде тілеп сыхчам мында хабарларды, ну, кӧр поларға кирек, национальное вещание, анаң хайди-да, я. И анаң сыбыра хайди-да, ну вот, кӧріңер, кӧріңер, я. Астыхчам, ну, пілче улам. Хакасның текстер парчалар. Ну, кӧріңер хайди, я. Хакас буквалары мында чоғыл, я. Пу прай ГТРК-ның устағҷыларының кирегінзі, пастыхтарның чізе. Олар хайбинчалар пу нимеге, пастыхтар. Мына толдырчатхан кізілер, оларның даа мында, ну, проза, я. Олар постарының искіріглерін ит салғаннар. А пастыхтар пу сайтты тутчатхан кізілер, пу сайтты чарыхха сығарып, анда оңдайлағанзы. Піди, ну, шрифттерді табарға кирек, я. Хайди-да хакас шрифттерінде. Олар парлар интернетке сығарҷаң оңдайлар, я. Ну, хайди-да ам даа амға читіре ӱзінминчелер. Анаң ікінҷізі, мин тілепчем хакас радиозының материалларын. Сынап чоохтаза, таппинчам. Ну, телевидениезін табылчам мин. Мына ютубта пар ам, пеер пассам, ухтухтаңар, мына. Мин аны ютубта табылчам, ГТРК компания, минің мында подписка пар. Я, пу ГТРК Арха и хакас радиозы. Олар мында сыбыра сығар салчалар. И мин хакас программалар мында кӧр полчам. Мына пу ютубтың нимезінде. Мин телевидение, минің телевизор ибде чоғыл. А кирек полза, пеер кір полчам. Ну, анзы даа мағат, олар хайди-да мында пу телевидениені айырып чоохтапчам. А вот радио, радио чоғыл. Мин сурапчам радио тоғынҷыларынаң, сірер хайдар сығарчазар пу иткен тоғыстарыңны? Олар мағаа ВКонтакте пирчелер анда, анда даа мин таппаам аны, мох тілеп кӧрем ВКонтакте. Сынап чоохтаза, таппаам мин хакас радиозының нимелерін, мында исі ӱнетін пас салған полғам ӱр ниместе. Мына. Так, Радио Россия. Мына Хакасия. Анаң мында, мин тілеп кӧргем, материаллар мында парчалар. Радио материалларын тыңнап аларға чарир. Че, ам кӧріңер, ну, пу лента, пілдістіг, пу, ну, иптіг ле нимес піди прай андар хазыр поларға чізе. Алынҷа сайт поларға кирек. Хакас материалларын мин мында таппаам. Тадар тілінең чізе. Ну, орыс материалларын мин тыңнабинчам, сынап чоохтаза. А хакас тілін таппаам. Мында даа хайди-да ам оң саринда, мында ВКонтакте, мына Вести Хакасия, мында сайтха ағылчатхан ниме, че хакастың материаллары чоғыл. Ам ӱр ниместе пазох интервью пирчем хакас радиозына. Анаң мин олардаң суранчам, мағаа пирзер тіпчем, ниме, постарының искіріглерін истерге. Олар мағаа чаратпинчалар истерге. Пастых компания ГТРК-ның, Хакасияның, Пӱӱлинің, я, Хакасияның пастығы чаратпинчатхан осхас мағаа истерге позымның чоохтанған нимелерімні. Анаң ам олар сайт тимде парчалар. Ам кӧріңер, сайтыңар. Поларға кирек алынҷа хакас тілінең сайт. Ну, радиозының сайты полза, хакас тілінең. Піди полбас путхалыстар, мына новости, проекты, я, мында пу прай орыстаң парча. Ам сағынчам, пу сайт тимнепчеткен кізілер орыстың піди итлеглеп саларлар, я, радиозын. Анда орыс радиозын кире сух саларлар, хада ікі, я. Хакасның, орысның полар. А мин санапчам, Хакас радиозының алынҷа хакас сайты поларға кирек. Алынҷа. Хайди Хакас газетаның алынҷа позының сайты пар, я, хakasyeri.ru, амох мин кӧзіт пирем. Идӧк сап андағ оңдайлығ толдыра хакастың сайт поларға кирек. Амох Хакас чирі. Я. Мына мындағ хакас тілінің, прай хакас тілінің сайт поларға кирек. Ӧӧн тадар сайты, мин андапчам. Ол алынҷа Хакас радионың, Хакас радиозының алынҷа сайты поларға кирек. Адаларға кирек khakasradio.ru, кӧрімге алза. Я. Мына мин піди. Путхалыстыра нимес орыс радиозының хада. Пірдее нимес, алынҷа Хакас радиозы поларға кирек. И прай таңмаларның мында, я, политика, экономика, аал хонии, ну, темалар хоостыра мында аны рубрикаларны, пӧліглерні ит саларға чарир. Мин пу кӧрігні аның ӱчӱн итчем, пістің Хакас радиозында тоғынчалар хакас тоғынҷылары, мин оларға ӱнетін итчем, олар парып пастыхтарына чоохтирға киректер. Пістің алынҷа Хакас радиозы поларға кирек, алынҷа тадар тілінің алынҷа поларға кирек. Чоох аннаңар парча. Кӧрімге алза, ал полыстар. Спорт Хакасии. Я, мына Министерство спорта, я. Аның пір хакас тілінің сайты. Мына прай тадар тілінің, хакас тілінің. Мында баннерлер ле, хай пірее чирде, орыс тілінең полар, я. А прай тексті парча хакас тілінең. Министерствоның пӧліктері, спорттарның хайдағ-да нимелері, мында хазна чаҷынлары прай тілбестеліктер, прай ниме тілбестелік. Мына пу Министерство спорта. А оларға кирек пе хакас тілінің сайт, ол кӧні палғалыстығ нимес хакас культуразынаң. А вот ГТРК, ол кӧні палғалыстығ хакас тілінең. И мының алынҷа поларға кирек позының хакас тілінің сайты. Хайди дее. Телевидениенің алынҷа поларға кирек хакас тілінің сайты. Хакас радиозының алынҷа поларға кирек хакас радиозының сайты. Вот хайди-да иди мин чӧрексіпчем пу кирек ӱчӱн чізе. Анаң паза пір ниме. Ол сайт полза, анда радионың парчан фонды прай сайтха сығарыл парарға кирек. Парчан фонды, пазох хати чоохтапчам. Нинҷе, нинҷе, нинҷе пар анда хынығ материаллар радиода, мин пілчем, анда хайдағ хынығ материаллар, анда илееде материаллар. Прай ол материаллар поларға кирек сайтта. Аны чон истерге кирек, тузаланарға кирек. Вот хайди-да иди. Идӧк телевидениенің алынҷа сайты поларға кирек, и парчан нинҷе архивте хакас тілінің материаллары пар, прай поларға кирек ол мында сайтта. Прай, прай поларға кирек. И аны идерге кирек хакас тілінің тоғынчатхан анда тоғынҷылары. Хакас радиозының тоғынҷылары, хакас телевидениенің тоғынҷылары. Вот мына мындағ минің хайди-да чӱрексіс пол парды, я, амға читіре пістің хайди-да, ну, сынап чоохтаза, піс тадарлар омзынминчабыс, вот арғастарбыс, піс арғаспыс, я. Мин аны хайди-да суун пағынмин кӧрчем. Ну, арғаспыс піс, хынминчабыс читіре сағынарға, я, читіре чылғыбыстар, пістің чылғыбыс хайди-да. Я. Ам мыны даа ит поларбыс, ит поларлар, не олар ӧӧн тадар сайтын пілбинчем, ну. Че, пу нахланчыхтаң полған Сибдей Том, я, чӱрекке кірген кізі идер, а кірбеен, ну, идӧк пас ӧрчелер. Че, паза тоғасханҷа.